Ubwino wa Chisilamu. Ndinemwe uja wanu mwana mudatithamangisa, munkati ndaswa mtima wanu anga mphika, maso anu akundiyang'ana mwankwiyo anga mkango uli patanthwe, poti munkati ndagalukira mtundu wanu. Zonadi ndinemwe uja wanu mwana ndafika lero, kufuna kukuwuzani za ubwino wa Chisilamu, poti ndicho chipembedzo choonadi cha Mulungu. Tikakamba za kapempheredwe kavalidwe ndizo atumika ankapanga, kukweza nkhope pansi ndiko kupemphera komwe Mulungu adatilamula. Ubwino wa Chisilamu. Ndikuwuzani za ubwino wa Chisilamu lero. Sista, bambo, ankolo muli apa ndi agogo anga, mawu amveseni, poti wakusina khutu ndi nnasi. Inde ndine mwana koma amveseseni mawu anga. Ndikuwuzani za ubwino wa Chisilamu lero.